Asante sana. Murakoze cyane. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tena. Turashimira Imana kubw'uyu munsi nanone. Siku ambayo ameweza kutuazima tena ili kwamba tuwe hapa kwa hii chano ya Sebefape TV. Umunsi Imana yongeye kuduhereza kugira ngo tube turi muri uyu mwanya ndetse no kuyicano ya Sebefape TV. Mungu wetu ashukuriwe sana. Imana ihabwa icyubahiro. Na kitu cha pili, icya kabiri, ninaleta salamu kwa wote ambao wanatutazama kando kando ya dunia. Turasuhuza abantu bose barimo baratureba cyase badukurikiye hagati mw'isi hose. Wale wanatutazama hapa Rwanda, nje ya Rwanda, nje ya Afrika, popote duniani, tunawaamkia nyote mjini la Bwana wetu Yesu Kristo. Abarimo baradukurikira baha mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, muri Afrika cyangwa se nandi ku isi yose, muhawe ikaze. Tunawapenda sana. Turabakunda cyane. Na tunawapatia karibu kwa hii chano yetu ya Sebefape TV. Kandi turabaha ikaze ku chano yacu ya Sebefape TV. Na kitu cha tatu, ikintu cya gatatu, napenda niwajulishe au nijitambulishe. Turashaka mbere na mbere kubibwira. Mimi ambaye niko mbele yenu, unguri imbere yanyu, mimi naitwa Mtume Mwalimu Shadrack dunia yote mzima kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Ni intumwa Mwalimu Shadrack ku isi yose kugira ngo yigishe ubutumwa bwiza. Lakini nilitembea pamoja na ariko ari kumwe nanjye umusemuzi Baraka Norbert. Karibu sana ndugu yangu mpendwa. Uhawe kaze mwene data mkundwa. Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye tuko naye anaitwa Baraka. Ni umwigishwa w'ijambo ry'Imana wa Yesu Kristo ariwe Baraka. Na kitu kingine, ikindi, tuko pamoja na mwingine mwanafunzi wa Yesu Kristo anaweza kujitambulisha, anaitwa turi kumwe n'undi mwigishwa wa Yesu Kristo ashobora kuribwira. Sengumuremyi Felicien. Naye anaitwa Felicien. Yitwa Felicien. Naye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, tunasema karibu ndugu. Ni umwigishwa wa Yesu, tumuhaye ikaze. Na kitu kingine, leta salamu kwa DJ wetu ambaye anaitwa Alfred Misago. Kongeye guhereza ikaze na DJ wacu. Umeze neza? Ndamahoro Imana irandinze. Okay, Imana ishimwe cyane. Okay. Nilipenda niwakilishe ndugu zangu wapendwa. Turimo turabanza kuhana ikaze. Na kitu kingine, ikindi kandi, kwa wala ambao huenda wanaweza kujiuliza tena kwa hii kifupi cha neno Sebefape, abandi bantu bashaka kwibaza amagambo arambuye y'iri jambo Sebefape. Sebefape nimesema ni kifupi. Sebefape twavuze yuko ari mu bugufi. Lakini mkirefu, ariko urambuye iryo jambo, ineno Sebefape inamaanisha mafundisho ya Biblia. Ijambo Sebefape rivuze inyigisho za Biblia zenye kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, zubakiye ku musingi w'intumwa ndetse n'abahanuzi. Mafundisho ya Biblia yenye kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Inyigisho za Biblia zubakiye ku musingi w'intumwa n'abahanuzi. Kwa kifupi ndo banasema Sebefape. Mu bugufi niho bavuga ngo Sebefape ni mu Gifaransa. Kwa wale ambao wanasema lugha ya Kifaransa, abumva Igifaransa mutega amatwi, Sebefape inamaanisha Sebefape biravuga ngo Centre d'enseignement biblique basé sur les fondements des apôtres et des prophètes. En sigle, c'est ce qu'on appelle Sebefape. Centre d'enseignement biblique basé sur les fondements des apôtres et des prophètes. En sigle, Sebefape. Inatoka mu kitabu cha Waefeso sura yake ya pili, mstari wake wa 19-22. Tubisanga mu Efeso igice cya kabiri umurongo Abaefeso 2:19-22. Abaefeso 2:19. Ni pale panatoka neno Sebefape. Icya kabiri mu 19 kujya kwa 22 haravuga ngo nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuke, ndiyo, ahubwo mu rubwoko bumwe n'abera, ndiyo, ndetse murabo mu nzu y'Imana. Uko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ndiyo, ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza, ndiyo, irakura ngo ibe urusengero rwera mu Mwami Yesu. Ndiyo. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Njo Sebefape natoka pale.
Juzina Sebefape mu. Labda unaweza jiuliza hii Sebefape inatoka wapi? Ni Biblia, ni kibibilia. Ni jambo ry'Imana riva muri Biblia. Na ni kikundi cha wanafunzi wa Yesu Kristo kinye kiko duniani. Iteraniro ry'abigishwa ba Yesu bari hano ku isi. Benye bako na mafundisho ambayo inajengwa juu ya Yesu na mitume wake. Bakaba bafite inyigisho zubakiwe ku ntumwa za Yesu Kristo ndetse nawe. Ndo kwa sababu mtu yeyote duniani iyo mpamvu buri muntu wese hano anaalikwa kwa hii channel TV ya Sebefape. Ahawe ikaze kwicana Sebefape TV. Hapa mtaanza fata mafundisho mbalimbali mu lugha za kuachana. Kugira ngo dukurikire ijambo ry'Imana, inyigisho zitandukanye mu ndimi nazo zitandukanye. Kwa sababu ni kikundi ambacho kina mafundisho ya kweli ya kutosha watu mujinga wa kutokujua neno la Mungu. Kubera ko ni iterano ry'abigishwa ryigisha cyangwa se ryigishwa inyigisho za nyazo zo gukura abantu mu bushishi bwo kutamenya Imana. Mtu yeyote akiwa na swali lolote kuhusu mafundisho haya ataanza kuuliza kwa hii channel ya Sebefape TV. Umuntu wese uzagira ikibazo kwizi nyigisho azabaze muri comment ndetse no mwahanga kwicana ya Sebefape. Ni kile nilipenda niseme mbele ya yote. Ni cyo twari turi kubanza. Alafu siku ya leo umunsi wa none nitazungumzia somo na sema juu ya Roho Mtakatifu. Uyu munsi turavuga ku nyigisho cyangwa se ku isomo rivuga ku mwuka wera. Njo somo nitazungumzia leo, Roho Mtakatifu. Ni cyo cyigisho cy'uyu munsi. Najua kila mmoja najua Roho Mtakatifu. Buri muntu wese azi umwuka wera. Na sio mara ya kwanza unasikia wanasema Roho Mtakatifu. Kandi si ubwa mbere twumvisha iryo zina. Lakini nakualika tena usikie kuhusu neno Roho Mtakatifu. Ariko uhawe ikaze kugira ngo wumve ukuri kubijyanye na mwuka wera. Lakini mbele niendelee, ariko mbere yuko dukomeza, acha tuombe Mungu. Tubanze dusenge Imana. Mwenyezi Mungu, Imana yacu, nakushukuru kwa muda kama na huyu. Tushimiye kubwo umwanya mwiza. Muda mzuri umeweza kutuazima. Umwanya mwiza uduhaye. Ili kwamba tusimame hapa kwa ichano ili tuongee neno lako. Kugira ngo tuze kwicana tuvuga inyigisho z'ijambo ryawe. Kipindi hiki tunakiacha katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Igihe nk'iki tugishize mu biganza bya mwuka wera. Tunafunga mbinu za shetani zozote. Dufunze imbaraga zose z'umwanzi. Tunaombea huyu baba na mama, kijana mvulana kama vile msichana. Basengera buri mugore, umugabo, umwana ndetse umukobwa ndetse n'umusore wese. Ufungue masikio ya kiroho kama vile ya kimwili. Kugira ngo mufungure amatwi y'umwuka ndetse n'ay'umubiri. Ili apate kuelewa na kuelewa zaidi kuhusu neno la Mungu. Kugira ngo arusheho kumva no gusobanukirwa ijambo. Ni vile nakuomba Mungu wangu, naamini kama unatenda. Niko tubisabye Imana yacu kandi twizeye yuko urabikora. Ni mu jina la Yesu Kristo. Ni mu izina rya Yesu. Somo juu ya Roho Mtakatifu. Isomo ryo ku mwuka wera. Tunasoma mu Injili ya Yohana. Tugiye kubanza dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana. Injili ya Yohana sura yake ya 4 mstari wake 24. Igice cya 4 umurongo wa 24. Ndiyo. Aranditse ngo Imana n'umwuka, n'abayisenga bakwiye kwisengera mu mwuka no mu kuri. Asante sana. Murakoze cyane. Roho Mtakatifu, mwuka wera, kitu cha kwanza si kitu ambacho naweza ona na macho. Cya mbere ntago ari ikintu kigaragara wabonesha amaso. Kitu kingine, icya kabiri, Roho Mtakatifu, mwuka wera, sio upepo kama vile upepo unaovuma. Nago ari umuyaga uhuha. Tena si kitu ambacho naweza gusa. Kandi ntago ari ikintu ushobora gufata ngo ukoreho. Lakini Roho Mtakatifu, ariko mwuka wera, njo Mungu, niwe Mana. Na ule Mungu kandi iyo Mana ni roho, ni umwuka. Njo Roho Mtakatifu uwo niwe mwuka wera. Ndio kwa sababu tunasoma mu Injili ya Yohana. Iyo mpamvu dusomye hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ile sura yake ya 4 mstari wake 24. Nasema kwamba Mungu ni roho. Kavuga ngo Mana ni umwuka. Ule Mungu roho. Iyo Mana mwuka rero, njo neno lililokuwako liko litadumu milele. Nibyo jambo ryahozeho ririyo kandi rizahora iteka. Kwa sababu mu Injili ya Yohana, ko hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, ile sura yake ya 1 mstari wake wa 1, si cya mbere umurongo wa mbere, inasema aseme hapo mwanzo kulikuwako neno. Bavuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Ile neno wanasema, uwo jambo bavuga ni neno la kiroho, ni jambo ryo mu mwuka. Na ile neno la kiroho, iryo jambo ryo mu mwuka, njo Mungu, niyo Mana, na njo aliumba kila kitu, ni nayo yaremye buri kintu cyose. Lakini sasa, ariko ubu ngubu nimesema kama teme nitazungumzia ni juu ya Roho Mtakatifu. Twavuze yuko isomo tugiye kwiga ni mwuka wera gusa. Mena kasupwe, ariko gasutitire gato kanasema hivi, kavuga ngo kazi 3 ya Roho Mtakatifu, imirimo 3 ya mwuka wera.
Roho Mtakatifu iko na misio tatu au kazi tatu. Mwuka wera afite imirimo itatu yaje gukora. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Reka dusome mu Itangiriro. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 8. Itangiriro igice cya 8. Mstari wake wa 6 hadi wa 14. Umurongo wa 6 kugera ku wa 14. Ndiyo. Aranditse ngo iminsi 70 ishize Nowa idirishya ryo mu nkuge yabajije. Ndiyo. Yohereza igikona kirajarajara kugeza aho amazi yakamiye ku isi. Maze yohereza inuma kugira ngo amenye yuko amazi agabanutse ku isi. Maze ntiyabona aho ishinga ikirenge cyayo imugarukaho ku nkuge, kuko amazi yari akiri ku isi yose. Ayisingiriza ukuboko arayenda, ayisubiza mu nkuge. Asiba iminsi 7, yongera kohereza iyo numa kuva mu nkuge. Igaruka aho ari nimugoroba, ifite ikibabi kibisi cy'umunzenze mu kanwa kayo, icyo yakuye ku giti. Bituma Nowa amenya yuko amazi agabanutse ku isi. Asiba indi minsi 7, yohereza ya numa, ntiyasubira kumugarukaho. Umwaka wa 601, mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa mbere, amazi akama mu isi. Nowa akuraho igipfundikiye ya nkuge, arareba abona ubutaka bwumye. Mu kwezi kwa kabiri ku munsi wako wa 27, isi irumye. Urakoze cyane. Nasema Roho Mtakatifu iko na kazi tatu. Mwuka wera afite imirimo itatu. Hapa tunasoma kitabu cha Mwanzo. Dusomye mu gitabo cy'Itangiriro. Ile sura yake ya 8 mstari wake wa 6 hadi wa 14. Igice ni cya 8 umurongo wa 3 kugera ku wa 14. Hapa ni habari kuhusu Noa. Aha ngaha ni inkuru y'umuntu witwaga Nowa. Wakati wa Noa, Mu gihe cya Nowa, watu hawakujua mvua. abantu ntabwo bari bazi imvura. Au neno mvua haikukuwa hako. Cyangwa se imvura icyo gihe ntabwo yari ihari. Lakini ariko ilifika wakati Mungu hageze igihe Imana anasirika na ubaya ambao ulifanywa na wanadamu. Imana irakazwa n'ububi bw'abantu. Na nyuma ya kuchukizwa na bule bubaya, Imana imaze kurakazwa n'ubwo bubi, Mungu alikusudia kuharibu bule bubaya duniani. Imana yanzura yuko igiye kurimba icyo kibi kiri ku isi. Ndio mara moja Mungu akamwambia Noa, Imana nukitoranya umugabo witwa Nowa iramubwira, umepata neema kwangu, ngiriyeho ubuntu. na kupitia weye None binyuze kuri wowe, napenda nikuambie hivi, ndashaka kukubwira ngo mimi natafuta niharibu mtu na kila chochote kilicho na pumzi. Ndashaka kurimbura umuntu ndetse n'ikintu cyose gihumeka. Lakini wewe kwa sababu umepata neema kwangu, Ariko wowe kubera ko ngiriyeho umugisha, jenga safina ya muti wa muvinje. ubaka inkuge ivuye mu giti cyitwa gofero. Ile neno Mungu ndo alimwambia Noa vile. Imana niyo yabwiye Nowa iryo jambo. Alafu Noa akajenga safina. Nowa yubaha Imana, yubaka iyo nkuge. Mungu alikuwa alishamfunulia kama taleta mvua. Imana yari yamaze kumuhereza iryo jambo yuko izagusha imvura. Lakini watu hawakujua neno mvua kwa ile wakati. Ariko icyo gihe abantu ntabwo bari bazi imvura. Lakini Noa Mungu alimfunulia kama anatafuta haribu watu na vyovyote kupitia mvua. Ariko Imana yari yashuriye Nowa yuko igiye kurimbura abantu n'ibindi byose bihumeka ikoresheje imvura. Alafu Noa akaanza kuambia watu kama mvua itanyesha inabidi bajenge safina. Noneho Nowa atangira kubwira abantu ati imvura igiye kugwa, mureke twubake inkuge. Na wakati Noa alianza jenga, Igihe Nowa yatangiye kuyubaka iyo nkuge, ikafika wakati Noa anamaliza kujenga. igihe kiragera inkuge irarangira kubakwa. Na wakati alimaliza kujenga safina, amaze kubaka iyo nkuge rero, Mungu alimwambia hivi, Imana iramubwira ngo kamata wanyama 7 wasafi, mume na mke, uwaingize ndani ya safina. Kusanya inyamaswa zitazira 7, ingabo n'ingore ubyinjize mu nkuge. Na wanyama wachafu 2, mume na mke, waingize ndani ya safina. Inyamaswa noneho zizira ufate 2 uzinjize mu nkuge. Na chochote kilicho na pumzi Mungu
kwa kinyama kisafi bisaba mume na mke, kwa binyama bibaya biwili mume na mke. No. Aliingiza ndani ya safina. Ku nyamaswa zitazira nziza avuga ati ujye ufata zirindwi, ku nyamaswa zizira ujye ufata inyamaswa ebyiri uzinjize mu bihumeka byose mu nyamaswa zose ziri ku isi. Ni kusema ibi binyama byote biko ku dunia leo, no kuvuga ngo izi nyamaswa zose ziri hano ku isi ni bile Mungu aliambia Noa ingize musafina. Ni zimwe Imana yabwiye Noa ngo yinjize mu nkuge. Kwa sababu Mungu alimwambia Noa, kuko Imana yabwiye Noa bila utaingiza ni juu ya kuchunga mbegu. Izo uzinjiza no kugira ngo zitarimbuka cyangwa se no kugira ngo mbegu imbuto yego no kugira ngo zibe imbuto no kubika imbuto. Ni kusema Mungu alitafuta kumwambia Noa, sitaumba wanyama tena lakini chunga mbegu. No kuvuga ngo Imana yari ishatse kubwira Noa ngo ntago nzongera kurema izindi nyamaswa bika imbuto zazaho. Ndio Mungu alianza kumwambia kamata wanyama safi 7 mume na mke ingiza, wanyama wachafu wawili mume na mke vyote visimba na hivi vyote binyama bilikuwa ndani ya safina. Imana yamuhereye mategeko yo kwinjiza inyamaswa gutyo niyo furume. Wakati Noa aliisha kufanya vile, Noa amaze gukora ibyo Imana yamubwiye, ndio mara moja Mungu akamwambia Noa, wewe na bibi yako, kuko Imana ibibwiye Noa ati wowe n'umugore wawe, batoto yako 3 n'abana bawe 3 na wake zao n'abakazana, muingie ndani ya safina, mwinjire mu nkuge. Kwa mwisho mu nyuma Mungu akafunga safina. Imana niyo yafunze iyo nkuge. Noa alishaingia na vitu vyote. Noa yinjiye n'inyamaswa n'umuryango. Kila kitu kiko ku dunia, banyoka basimba vyote bilikuwa mule. Inzoka, intare byose biri ku isi byari biri mu iyo nkuge. Nyuma ya kufunga mlango wa safina, nyuma yo gufunga umuryango w'inkuge, ndio Mungu akafungula mbingu. Imana ifungura mbingu ikafunguka, ijuru lirakinguka. Soma mkitabu cha Mwanzo. Reka dusome nanone mu Itangiriro. Kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 7, igice ni cya 7, mstari wake wa 10, umurongo wa 10, unashuka ku mstari wake wa 12 kugera kwa 12. Anasema nini? Anasema ngo maze iyo minsi 7 ishize amazi y'umwuzure asandara mu isi. Ndio. Umwaka wa 600 w'ubukuru bwa Noa, mu kwezi kwa 2, umunsi wako wa 17, amasoko y'ikuzimu yose arazibuka. Ndio. Imigomero yo mu ijuru yose iragomorwa. Ndio. Imvura imara iminsi 40 igwa mu isi. Ndio. Kumanywa na nijoro. Okay. Mvula ilianza nyesha, mvura yatangiye kugwa, ikamaliza siku 40 usiku na mchana. Imara iminsi 40 ijoro n'amanywa. Watu walikuwa wanawaza kama Noa alikuwa nasema bongo. Abantu bibazaga niba Noa yarabeshyaga. Kwa mwisho bakakuwa kuona mawingu inabadilika. Abantu bagiye kubona babona mu nyuma ijuru rirahindutse. Mvua inaanza nyesha. Imvura itangiye kugwa. Batu marakimbilia mu manyumba. Abantu birukanyira mu nzu. Lakini mvua inaanza asubuhi, ariko imvura itangira mu gitondo irabugacya. Bukaingia, bukongera bukira. Bukakucha, bugacya. Bukaingia, bukira. Wiki moja ikapita rangira. Wiki 2, cya 2, wiki 3, cya 3. Maji naanza toka mu bulongo. Amazi atangira kuva mu butaka. Batu mu nyumba maji naanza toka mu bulongo. Abantu bari mu nzu amazi agatangira kuzamuka ava mu butaka. Batu banakimbilia nje. Abantu barirukanka bajya hanze. Batu banapanda ku milima mirefu. Abantu bazamuka imisozi miremire. Maji nabafata. Amazi arabakurikira. Noa iko musafina. Noa we ari mu nkuge. Alafu noneho nyuma ya ile siku 40, nyuma hiyo minsi 40, mvula ikaisha. Imvura irahita. Lakini maji iko yulu. Ariko amazi yo yari yarazamutse cyane. Kila kitu kyote kilikufa kilichokuwa na pumzi. Ikintu cyose cyari kiri ku isi cyarapfuye gihumeka. Kila kitu kyote kiliisha. Ikintu cyose gihumeka. Mungu alihukumu. Imana yarabirimbuye. Kwa sababu kubera ko watu, abantu, makusudi yao, ibitekerezo byabo, nia zao, imitima yabo bilichukiza Mungu. Byose byababaje Imana. Na Mungu akachukizwa akasema, kinini kilinifanya niumbe huyu mtu? Imana bitewe n'uburakari iricuza, se niki cyatumye ndemu uyu muntu? Tunasoma mu kitabu cha Mwanzo. Reka dusome nanone mu Itangiriro.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6. igice ni cya 6 mstari wake wa 5 hadi wa 6. umurongo wa 5 kugera ku wa 6. Inasema nini? Kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi. Ndio. Kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ariko bigusa iteka ryose. Ndio. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi. Ndio. Bimutera gahinda mu mutima. Ndio. Kile ndio kilisababisha Mungu haribu dunia ya wakati wa Noa. Icyo nicyo cyatumye Imana irimbura isi ya mu gihe cya Noa. Alafu noneho nyuma ya ile siku 40 mvua inaisha, iyo minsi 40 yarangiye imvura igahita, kwa kusema sasa maji kauke, kugira ngo noneho amazi akame. Kulipita siku 150. Haciyeho iminsi 150. Ndio maji inapunguka kwa dunia. Amazi abona gutangira kugabanuka. Alafu Noa yeye alikuwa mule musafina. Noneho Noa uri mu nkuge alitafuta kujua kama maji na kauka. Yashatse kumenya niba amazi yakana. Sasa atajua je? Ese azabimenya ate? Na iko musafina kandi ari mu nkuge. Na iko yulu kule yulu juu ya maji. Ari hejuru ya maji. Ndio kwa kutafuta sasa Noa ajue kama maji ni kauka. No kugira ngo Noa amenye yuko amazi yakamye. Ndio mule musafina mwaho ngaho mu nkuge alikuwa na njiwa. Yari afite minuma. Njiwa ilikuwa muwandege ambao Mungu alimwambia Noa ingize musafina. Inuma nayo yari imwe mu bwoko bw'inyoni Imana yari yabwiye Noa ngo yinjize mu nkuge. Lakini ndege wa kwanza Noa alitoa musafina, ariko inyoni ya mbere Noa yatumye iva mu nkuge. Kusudi la Noa alikuwa anatafuta kujua je maji na kauka ku dunia, kugira ngo Noa yarema aribasa ese amazi yakamye ku isi. Ndio alifungula dirisha, nibwo yafunguye idirisha, akabeba kunguru, yohereza igikona, anamtuma, anagituma. Kusudi lake ni kwamba ule kunguru aende angalize kama maji napunguka ku dunia. Intego yo kohereza icyo gikona cyari kugira ngo igikona kigende kirebe niba amazi arimo aragabanuka. Lakini kitu cha kushangaza, ariko igitangaje, ule kunguru icyo gikona alienda akurudia, cyaragiye ni cyagaruka. Kunguru alienda akurudia, gikona cyaragiye ni cyagaruka. Soma ile kitabu cha Mwanzo. Kadusome hano mu Itangiriro nanone ile sura yake ya 8 igice cya 8 mstari wake wa 9. umurongo ni wa 9. Nasema nini? Aranditse ngo maze ntiyabona ishinga ikirenge cyayo imugarukaho ku nkuge kuko amazi. Anza ku mstari wake wa 6. Kaduhere ku murongo wa 6. Ndio. Iminsi 40 ishize Noa akingura idirishya ryo mu nkuge yabajije, yohereza igikona, kirajarajara. Yego. Kugeza aho amazi yakamiye ku isi. Ndege wa kwanza ni kunguru. Inyoni ya mbere cyari igikona. Lakini kunguru hakurudia. Ariko igikona ntago cyagarutse. Wakati kunguru hakurudia, noneho bonye ko igikona kitagarutse, njo Noa anageukia sasa njiwa. Abaribwo Noa ahitamo kohereza inuma. Njo mara moja anabeba njiwa, abona kohereza inuma, anatuma njiwa, yohereza inuma. Kusudi la kutuma njiwa, intego yo kohereza inuma, alitafuta kujua kama maji ya mvua ilishakauka ku dunia. Bari kugira ngo amenye yuko amazi yatewe n'imvura iko yagabanutse ku isi. Anafungula dirisha, yongera fungura dirisha ry'inkuge. Njoba nasoma pale mstari wake wa 9, pasome tena. Katwongera usome no murongo wa 9. 8:9. 8:9. Maze yohereza inuma kugira ngo amenye yuko amazi yagabanutse. Kusudi la Noa kutuma njiwa, alikuwa anatafuta kujua kama maji napunguka ku dunia. Cyatumye Noa yohereza inuma kwaro kugira ngo amenye niba amazi yagabanutse ku isi. Njiwa naenda na shinda iko juu ya maji. Inuma iragenda izenguruka hejuru y'amazi. Iko juu ya maji. Anapanda na shuka. Lakini njiwa juu ya maji hakupata fasi kwa naweza weka mguu. Ariko bitewe n'amazi nyuma yuko kuzenguruka ntiyigeze ibona ahantu yashitse ibirenge. Lakini njiwa alishinda iko nazunguka juu ya maji. Ariko inuma Magharibi kumugoroba njiwa narudilia Noa. Inuma igaruka kwa Noa. Wakati Noa aliona njiwa tena magharibi, igihe Noa yabonye inuma igarutse kumugoroba, anafungula dirisha, anabeba ile njiwa anaingiza musafini. Afata ya numa yongera ayigarura mu nkuge.
wakati aliona njiwa inakuya bila kitu, abonye inuma igarutse nta kintu, njo anaelewa kama maji hayapunguka. nibwo Yesu amenya yuko amazi ataragabanuka. Njiwa akabakia musafina, inuma iguma mu nkuge, kukapita siku 7. hacaho iminsi 7. Nyuma ya ile siku 7, nyuma y'iyo minsi 7, Noa anafungula tena dirisha. Noa yongera afungura idirisha rye, Anatuma njiwa. atuma inuma. Njiwa tena na shinda iko nazunguka juu ya maji. Yongera yirirwa iri kuzenguruka hejuru y'amazi. Lakini kwa bahati nasibu, ariko kubera iba amahirwe, njiwa anaenda kukuta maji naanza punguka. inuma isanga hari ahantu amazi atangiye kugira gute kugabanuka. Na alama ya kuonyesha kama njiwa alikutana maji naanza punguka, ikimenyetso kigaragaza yuko yasanze amazi atangiye gukama, anaenda kukuta muti wa mzeituni. Sanga hari ahantu hari igiti cy'umunzenze, inaanza onekana kwa juu maji ilianza kushuka, tangiye kugaragara mu bushorishori. Njo njiwa anabeba liani ya ile muti wa mzeituni. Nuko inuma icaho ikibabi, anarudia nayo magharibi, agashami gatoya irakagarukana ku mugoroba. Njiwa anabeba ile lijani la mti wa mzeituni, anarudia nayo jioni kwa safina kwenye Noa iko. Inuma ica agashami gatoya kuwo munzenze irakagarukana ku nkuge. Magharibi ku mugoroba, Noa anaona njiwa iko na liani mukinywa. Noa abona inuma igarukanye agashami gatoya mu kanwa. Alafu akafungua dirisha, akaingiza njiwa tena muli. Injizo ya numa na Noa. Kukapita siku 7 tena. Acaho iminsi 7. Nyuma ya ile siku 7, nyuma y'iyo minsi 7, Noa kaongeza tena, kafungula dirisha ya safina. Noa yongera gufungura idirishya ry'inkuge, akakamata ule njiwa tena akamutuma. Yongera no kohereza ya numa. Lakini kitu cha kushangaza, gusa none gitangaje, muturu ya 3, ku nshuro ya 3, njiwa naye alienda hakurudi. inuma nayo yaragiye ntiyagaruka. Magharibi na Noa anachunga kama njiwa atarudia, njiwa hakurudi. Ku mugoroba no bategereza yuko inuma izagaruka, ariko ntigeze. Bunakucha, buraca, bunaingia, burongera burira, bunakucha, buraca, bunaingia, burongera burira, mpaka leo kugeza na n'uyu munsi. Njiwa hakurudiaka kwa Noa, inuma ntigeze igarukira Noa. na kiasi Noa nafikia wakati wa kufa, njiwa hakurudiaka. N'igihe cya Noa cyo gupfa inuma ntigeze igaruka. Mpaka leo ule njiwa hakurudiaka. Kugeza na n'ubu ngubu iyo numa ntigeze igaruka. Ile historia ikaishia pale. Ayo mateka arangirira. Nilisema kama kazi Roho Mtakatifu iko na kazi 3. Twari twavuze kare yuko Mwuka Wera afite imirimo 3. Alafu natafuta nieleze hivi. Nuko tubashaka kuvuga ngo hii maneno ilifanyika kwa Noa inatafuta kutufundisha nini? Ibi bikorwa cyangwa se aya mateka, inkuru yabaye kwa Noa ishaka kutwigisha iki? Kitu cha kwanza, huyu njiwa Noa alituma mara 3. Icya mbere, iyi numa Noa yohereje inshuro 3. Anamaanisha Roho Mtakatifu. Shatse gusobanura Mwuka Wera. Nasema huyu njiwa Noa alituma mara 3. Iyi numa yohereje cyangwa se yatumwe inshuro 3 na Noa, anamaanisha Roho Mtakatifu. Shatse gusobanura Mwuka Wera. Na kule Noa alituma njiwa mara 3. Kandi kuriya Noa yohereje inuma yayo inshuro 3. Namaanisha kazi 3 ya Roho Mtakatifu. Bisobanuye imirimo 3 ya Mwuka Wera. Ndio kwa sababu nakuambia kazi 3 ya Roho Mtakatifu. Niyo mpamvu turi kuvuga imirimo 3 ya Mwuka Wera. Mungu akusaidie sana. Imana igufashe cyane. Napenda nitafsiri hii turu 3 njiwa alienda. Turashaka gusobanura izi nshuro 3 inuma yagiye cyase yatumwe. Turu ya kwanza njiwa naenda. Inshuro ya mbere inuma iragenda. Kule njiwa alienda turu ya kwanza. Kuriye yagiye mu nshuro ya mbere. Kazi ya kwanza ya njiwa ambaye ni Roho Mtakatifu. Ariwo Umwuka Wera yahawe. Kule alienda turu ya pili. Kuri yagiye bwa kabiri. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Murimo wa kabiri. Kule alienda turu ya 3. Kuri yagiye bwa 3. Kazi ya 3 ya Roho Mtakatifu. Murimo wa 3 wa Mwuka Wera. Na nilisema kama ule njiwa na maanisha Roho Mtakatifu. Kandi twavuze yuko inuma isobanuye Mwuka Wera. Matayo 3:16. Some muri Matayo igice ni cya 3:16. Inasema nini? Matayo 3:16 baranditse ngo Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi. Ijuru riramukingukira abona Umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujyaho. Aha. Ule njiwa na maanisha Roho Mtakatifu. Numisobanura Mwuka Wera. Mungu akusaidie sana ndugu yangu mpendwa. Imana igufashe mwene data mu kumva. Fata episode ya 2. Kurikire n'agace ka 2.
ufate ufafanuzi wa hii kazi tatu ya Roho Mtakatifu. Ubashe kumenya ubusobanuro bw'iyi mirimo itatu ya Mwuka Wera. Hapa nilikuwa napenda kwanza nieleze historia ya vitu vilifanyika. Anga twashaka kubanza kuvuga ku nkuru y'ibyabaye n'amateka. Lakini sasa episode ya pili, nono agace ka kabiri, nilete maana sasa ya vile vilifanyika kwa Noa. Biraza kuza kuba ari ubusobanuro bw'iyo nkuru y'ibyabaye kuri Noa. Kwetu leo binatufundisha nini? Twege biratwigisha iki? Mungu akusaidie sana ndugu yangu mpendwa. Imana igufashe mwene data. Mulikuwa naye mtume Mwalimu Shadrake. Muri kumwe n'intumwa Mwalimu Shadrake. Dunia yote mzima kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Kwigisha ijambo ry'Imana ku isi. Mungu akubariki. Imana iguhereze umugisha. Maranatha.